Hello, my wonderful people. My name na Owa. So, my people, this video, I want to talk about the case of this woman, this Oyibo woman, wey una dey see so, wey dem accuse say she kpai her two grandchildren. Wetin really happen? Lesson wey we suppose learn, because e get one article wey I read, wey one woman cry come out, dey talk say dey blame her parents, say dem no break hand, dem no break leg, dem no dey disabled, dem no wan help her take care of her children. That is, no wan dey, you know, babysit their grandchildren. Say e no good, dem dey okay. Say make people still talk about and look into the matter if wetin the parents dey do to her, whether e dey nice. Dem no wan help her babysit their own grandpikin. Say e no dey nice. She come dey complain. So as I see the article, na make me talk about this news. Lesson wey we suppose learn. So dem talk say this grandmother, her two grandchildren kpai for her house under her custody as she dey babysit them. Dem say the first one for inside come drown for the house, while the second one for inside, dem say the grandma leave her inside car for how many hours. The pikin come suffocate, the pikin come kpai. So dem come carry the mama. So the pikin come dey accuse the mama say na im mama na kpai her children. So the thing is that when the papa, that is the girl papa, that is the husband of this elderly woman, so wey dem accuse say na she kpai her two grandchildren, come dey talk say wetin dey affect that woman, no be say she do am intentionally, say she get psychological problem. She no dey okay, because person be say dey okay, dey normal, no fit leave pikin inside car for how many hours. And person be say dey normal, say e go just leave pikin, before the pikin drown, she no even notice. Na neighbor come even dey shout say pikin dey inside, pikin dey inside. Say the wife no dey okay, she no do am intentionally. So me, my people, my brothers and my sisters, if you don born your pikin, your pikin na your responsibility, no be your papa or your mama responsibility, na your own responsibility. If your parents or your siblings wan help you willingly, it's okay. But see reason now, e dey possible say those your parents, dem dey okay, dem go fit handle your children, dem go fit take care of your children. So if anybody no support you in taking care of your children, no blame them, because na you decide to born, na your children. So no put your responsibility for another person body. I know say e dey good for Africa that time. Yes, we dey help each other. Parents dey help well well. I know say e dey very good make grandparents dey help their children, take care of their grandchildren. I know say e dey very good, but no force them. If dem no want do am, no force them. Maybe dem feel say na stress for them, or dem no dey capable, or dem no go do am in the way wey be say e go suit you. So no force them say you must do am, say, "You be my papa, you be my mama, take care of my children, help me." No force them. If dem no want do am for you, leave them. This woman now, e dey possible say the mama fit talk say no fit, but based on say you go do am, na you be their grandma, you be my mama, help me. See wetin come happen. E dey possible say the woman know say mentally she no dey stable, she no dey in good state to take care of those children. And at the end, who come lose? Na the mother of those children na come lose. So my people, no force people make dem help you take care of your children. No force them. Make dem do am willingly they want. If dem no tell you say no fit, no force them. No be their responsibility, because you no know whether dem dey in the right state of mind. Dem dey stable to help you take care of your children. So my people, anything una think about this video, na by force, na the responsibility of grandparents to take care of their grandchildren. Anything una think, make una no forget to put am down for our comment section. Thank you and remain blessed.